Shankar, who happens to be a disciple of Kunnakudi Vaidyanathan sir. So he's been performing quite a lot in the area, and again this area has a dearth of violinists, so he is a welcome addition to the Seattle Music Service. Thank you. And on Mudangam we have the upcoming talent Mayan Sudarshanan, who is a disciple of Thiruvayur Vaidyanathan sir, Thiruvayur Vaidyanathan sir, and he has performed in various venues in US and India, and in Cleveland festival as well. So he right now in 10th grade or 11th grade, and very excited to have the next generation come in and perform in full-fledged concerts. So I request everybody to give them a applause. With that, we'll hand it over to Niranjana to get started. Thanks. Thank you.
Shri Yugale
Thank you.
Da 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 da
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Oh,
Kripe Karuna Gada Shishikam Oh,
Thank you.
Kari zani da, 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 kari zani da,
Tad
Ah,
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Sagarama, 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 Sagarama,
Raga selection was very good. And I think your mother tongue is Tamil, right? So my family diction is also very good. Like being a Telugu person, it's very difficult to accept when the lyrics are not right. But I appreciate your effort there. And especially in the Kalyani, Amaravamma, there is a lot of debate around like where you did Naravan, Tamarasa, Dalani Itru, Tyagarajani Mitru. I think that I was one of the ones who believe that you have to be sung that way, not Netri and Mitri. So I'm really glad that you sang that way. Thank you. And thank you very much, Karthik. I hope to see you again and again. And Mayan, as always, thank you very much. I think every concert, I see a lot of improvement from you. So hopefully, you'll go to the push the limits and go to the next level next time I see you. Thank you. So I'll request our priest to give prasadam to the artist. Thanks again for all the three actors. Another round of applause for the actors. Let me take a couple of minutes to announce the programs for the next weekend. So we have two concerts for next weekend. Next Saturday, we have Anahita and Apurva, disciples of Chitravina Ravi Kiran, accompanied by Raman Sri Ramanayar on violin, and Jaya Bhaskar on Rudangam. And on Sunday, we have Shri Raman Iyer students performing Navaratri Kirtis. So we have a double header next weekend. So please come and enjoy the concerts. Thank you very much.